campahkan nama yang indah. Bu Desa Darmawati, wahai penyimak, ku panggil demikian tu umurnya yang kuhormati. Dalam rangkaian namamu tersirat makna kesatria, tapi dalam untaian ucapmu kau jadikan nista. Orang-orang yang membuatmu ada di dunia, kau jadikan mereka lelucon tanpa harga. Dalam rangkaian namamu memuat kata Dharma, namun dengan kesadaran penuh kau memilih lupa. Lupa dengan Dharma yang ditujukan untuk dunia. Dengan celotehanmu justru kau mencampahkannya. Karma pala, Bu Desa, karma pala. Sekalipun kau melupakan semua serada, bukankah ini bukti jalannya karma pala? Video 2 tahun lalu sekarang tersebar di media. Sepertinya kau disayangi oleh karma pala. Bu Desa yang membuat mereka menganga, lewat ceramahmu kau membuat pendengarmu terkesima. Tapi bagi kami, ocehanmu adalah sebuah hina. Tidakkah kau malu menyandang nama yang indah? Pada akhirnya keindahan itu menjadi campah.